Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur la nega Mari Alkatiri nu'udar fundadór Fretilin, no la minimiza kapasidade nu'udar jestór di'ak no polítiku. Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur deklara liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira semana ne'e, iha nia rezidénsia Pantai Kelapa, Dili. Nune'e Lere hatutan, maski iha vida militár, lei bandu instituisaun militár, apartidáriu, maibé Lere sempre deklara nia an nu'udar ema Fretilin, no tane Fretilin nu'udar raan ne'ebé halai iha nia isin. Primeiru, ha'u labele nega ha'u-nia maun, Doutór Mari Alkatiri, hanesan fundadór Fretilin nian. Ema ida labele rekoñese. Segundu, ha'u labele minimiza kapasidade ha'u-nia maun Mari nu'udar jestór di'ak i nu'udar ema polítiku. Ema polítiku. Tanba ida-ne'e mak ha'u nunka mehi atu ba Komité Sentrál Fretilin atu hadau ka kompete ho ha'u-nia kamarada sira seluk ke agora atualmente iha Komité Sentrál Fretilin ne'ebá, i liuliu ha'u-nia maun Ramos Horta ho ha'u-nia maun Lú-Olo. Ha'u bele dehan katak ha'u biar iha instituisaun militár nia laran ne'ebé ke konstituisaun bandu militár tenke apartidáriu. Maibé ha'u deklara beibeik katak ha'u ne'e Fretilin. Ha'u só kuandu la Fretilin, ha'u-nia raan ne'ebé ke halai husi ha'u-nia isin ne'e maran, ne'e la Fretilin. Mas Fretilin nu'udar raan ne'ebé ke halai ha'u-nia isin, enkuantu ha'u-nia raan halai nafatin, ha'u sei Fretilin nafatin. Relasiona ho informasaun ne'ebé hateten, Sekretáriu Jerál Fretilin Mari Alkatiri la fó fatin ba Lere Anan Timur iha sede Komité Sentrál Fretilin, Lere dehan. Ida-ne'e ita labele rona watus. Ha'u-nia maun Mari nunka bele taka odamatan ba ha'u. Nia hatene, nia hatene katak, nia hatene nia dehan hanesan ne'e. Jenerál, ha'u orgullu tebes. Bainhira ita biar hatais farda mós nia deklara katak ha'u Fretilin. Nia labele taka dalan. Ne'e informasaun, ida-ne'e para songkar lian, para ita problema, mas ba ha'u ema ida ke ha'u lakohi halo problema ba ema. Ha'u hadomi ha'u-nia maun sira-ne'e hotu-hotu. Ho situasaun ne'e, Lere dehan atu foti ka la foti nia kartaun militante Fretilin iha sede Komité Sentrál Fretilin mós nia Fretilin nafatin. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.